Iyan otte Sajek par. Te Silsuri bazarot ami ekkene ei ja. Jai hok, ekka diyan. Ei, indi obode. Ei. Ei tara gatton de. Ikkene direct par obongoi. Ei. Tui tui ante. Dolong lamme. Sajek parot lammegoi. Ikke gut bajebong. Baluddur, baluddur. Baluddur oi. Balukko agon. Ejo, ejo, ejo. Ei, iyan olode ekko jagan. Olode gadodon di. Hello guys. Ei. Hi age? Hakkene. Hakkene te tomare aro degem. Okay. Iyen jiyen degor, siyen olode Udaipur, Sajek border. Te ami olode ei parendi par olli. Ei iyen jiyen degor, iyen otte India. Ortat Bharodot ami Silsuri. Ami Silsuri, India Silsuri olode par olong. Iye, iyen jiyen degor, ei iyen olode Sajek border. Pore Udaipur hoi. Te iyen olode ei Silsuri. Se jagani Silsuri hoi. Iyot ekkan age ghor, alok ghor. Iyen olode se jagani. Idu bekkun Changma igun, jigun agon sigun bekkun Changma. Gom do, wasok. Accha. Bek idu. Iye, igun olode bekkun pani daram. Igun jabotiyo bekkani sorkare bohon gore. Te ini olode alok ghor. Gorom. Silsuri. Ta ekjon lobatte jangotte mui. Hello. Gorome sugor bo dogotte. Na, na, indi bele pod age. Iyen aro batti. Ha. Bade do gami jeyegoi. Gorom do. Iyo gami jeyegoi. Gorom. Hai. Ei de. Alok ghor ini. Iyo. Ibe olode lion. India dene olode ei Sotya Priyo Jyoti Bhante, te amar lion habar. Ei Bhante olode te amar. Ei ibe ekko. Wah. Ei ye, mui hangot lion. Mo be he bore yong lion no. Te iyot olode balokkani jinis age. Te iyot olode ejje guri agon. Igun ejje guri. Te igun olode majo guluk bole. Ei bidiredi maj thai de. Ei dogananot. Iyot goto barot idu eja jeye, hintu ei dogananot eja no jai. Ho. Ei doganani. Loba.